Txawm zoo li cas los kuv yeej tsis kam yuav txiv li. Peb tag nrho yeej tsis muaj leej twg xav yuav txiv nyob rau lub sij hawm no li. Nej tsis hnov los? Kuv txiv tau hais tias dab laug Hoom yog ib tug neeg muaj txiaj ntsig heev li. Nkawd tseem yog phooj ywg zoo thiab. Nkawd thiaj li xav kom nkawd cov me nyuam los sib yuav kom los koom ua ib tsev neeg. Yog li cia niam laus Txos Nam yuav, kuv tseem yau heev li kuv yeej tsis kam yuav. Dab tsi? Kuv tsuas yog hlob koj ib xyoos xwb, qhov ntawd nws yeej tsis txawv dej npaum li cas. Koj puas paub hais tias kuv tseem tshuav ntau yam uas kuv yuav tau los ua thiab? Kuv yeej tsis kam mus yuav txiv. Es muaj me nyuam kiag li os. Kuv yeej tsis yuav. Tiam sis kuv xav hais tias tij laug Ham Pheem nws yuav tsum xaiv koj xwb, kuv ntseeg tau li ntawd na. Tsis txhob ntau ncauj li ko. Koj paub tau li cas hais tias tij laug Ham Pheem nws yuav xaiv kuv no los? Hauv, vim hais tias tag nrho peb peb leeg koj yog tus zoo nkauj tshaj, tsis li ntawd kuv txiv yeej tsis muab koj ua nas ej kiag li na. Tij laug Ham Pheem nws yeej tsis xaiv ib tug me nyuam yaus zoo li kuv li, thiab nws yeej tsis xaiv ib tug neeg xaiv tau zoo ib yam li niam laus A Lam los ua nws tus poj niam kiag li os. Hauv, koj hais kuv no los kuv yeej tsis tau li na, koj twb nyuam qhuav hais ntawd ko ne.